Waziri w'uburimi kurwa serikali ya kaunti ya Kisii Elijah Okemwa nigainekire buna abarimi becha avocado kurwa kaunti ya Kisii nigo barachikokonyeka ase okobwatokerwa embusuro yecha avocado yemanyikaine buna has avocado seedlings ochakaritwa ya Jumatatu eikegocha ase kirenga yokubakonya gukinya rigesare cha avocado imeye kaunti ya Kisii umuroberi oreise yoburaiwa y'umugavana we kaunti ya Kisii Paul Simbarati okwana chingakie choni go Elijah kwene kyabune gatie mirobero mugavana bwate iyo kwene kyabuna obokoreri gose oburemi ase county ya Kisii bwabeire bugukini wani gate na cyari cya avocado cyoka gorende mirobero nemenke bekire yo kwene kyabuna abaremi babere bagokonye kane musuro asogokinya ebimeri byekingencho au asa Marieta Engineericha Obuoli, waziri wa agriculture, livestock, fisheries and cooperative development Kisii County. Lero neri tukoline sana aseista umugabano ito Paul Simbarati aira baremi ba Gusii a gift ya Easter ase enasari ya ito tuabaire tokonyora into majority avocado seedlings echo toko chikonya ko batoko distribute gochakera next week. Bono chi avocado echi igachire in total 200,000 echo tokagerete ngase ngencho oranyore nkechi akure at least we are sure nga 190,000 inchila available ase abalemi baito ase manifesto ya umugabano ito akaraje to bisi gatebete na nyare kobogo promote avocado, coffee na bioethanol. Igo ase value chain ya coffee ya avocado. Lero iga ntobugate hash avocados eyu eyabeire ready ko eunanwa gochia sabaremi banyare bako simeka.